Lanjut ke tempat makan, okey. Yang menang siapa? Yang menang siapa? Oke, buat perhiasan, tapi hanya bisa buat tumbuk buat ini.这里价钱是一样的，是这里啊，我这里是多少钱呢？是2800，2800人民币，不是印尼盾，也不是美金多少钱？两百八，美金45块吧，差不多45块吧，美金差不多45块一天，挑好了呀，因为前几天刚刚出水嘛，还没做客嘛，挑好了会免费帮。 将来可以给女儿、孙女做嫁妆都可以的，珠宝的，这个叫掌上明珠的，知道吧？对吧？你带条试试看看的，不要买，可以看看感觉。太大了。 Lalu masih tunggu 3 tahun ya, sekarang udah mulai dibangun ya, tunggu 3 tahun selesai. Di tempat belakang gedung itu masih ada satu gedung tingginya 759 meter. Office atau hotel? Oh,